Bubagra. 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 Damchhora Block Committee ni twithemo bai. Aini mung khe Nandulal Reang, ang khe abo Damchhora Block Committee ni President. Chwng tini o phaiwi mung phaikha iko bo chini Kherasora Koloi Morson Parani chini takhuk Koloi rok tai te chini Reang rok jotono rok phaiwi tini bo Bubagrani twithemo no hamye, Bubagrani ideology no hamye tini Bubagrani flag no rom phaikha rok. Poribar kha? Poribar anumanik 70, 70, 60. Brok sini report mai phaikha, brok tini no, tini o Koloi Morson Para bai Muktaram Para ni, Koloi Morson Para khe 35 family, Muktaram Para khe 30 family, total voters wngkha aro 170. Brok tini o Bubagrani flag no joto phai paiha. Ari hiye chwng brok si report mai phaikha, khe tre tre brok rok phai tongo, brok tre phano channel khe Bubagrani flag o phaina panda o, brok tre chesta khailai tongo. Khe chwng khnamon de khe tre brok ro total full no Bubagra bai support wng phainai hin khna tongo, report mai tongo. Abono chwng tre koyek din bisingo chwng phaiye uchi brok thio visit khai phainai. Visit khai khe brok thino full support mai thok thok khe chwng khna tongo brok thio. Armi je chwng brok joto sao Bubagrano no brok hamjago. Tei chwng nailiya. Chwng Bubagra bai no thangsinai hin sai tongo brok.